Na ureueng inong geupeugah, "Lôn hana tinggai-tinggai seumayang." Meunyoe gobnyan na geujak beuet tamat mahli ataupun na geubeuet i dayah 'et mahli meudua boh jilid, ataupun tamat jilid sa, nyan keumungkinan besar tapatéh. Meunyoe bit na geubeuet na jeuet geukheun, "Lôn hana tinggai seumayang. Seulama rayeuk lôn, seulama wajéb seumayang keu lôn, lôn hana tinggai seumayang." Meunyoe ureueng kheun nyan na geujak beuet dan geutuoh huköm bah seumayang, nyan keumungkinan besar tapeucaya ngon haba gobnyan nyang bahwa gobnyan hana tinggai seumayang. Tapi, meunyoe hana geujak beuet, adak jeumot keu seumayang, pasti na tinggai. Nyan tanyoe ureueng inong mah. Pajan? Até meuhé teuh, até meumen. Rata-rata ureueng inong nyang hana geujak beuet, gobnyan geuseumayang geutem. Tapi hana geutujan, pajan watée seubot seumbahyang lheueh hana lé hiet geuh. Putôh hiet geutanyoe malam, inoe hat. Nyoe inoe hat geutanyoe ka abéh halangan. Ka puntông hiet geutanyoe, inoe hat malam. Tabeudôh geutanyoe nyang po hiet ban tangieng, tarasakan keudroe hana lé hiet, ataupun ka trok uroe biasa, ka nyoe ka ipiôh, meunan yakin geutanyoe, tabeudôh tajak manoe. Lheueh tamanoe malam nyoe, tacok lukôm, cok ija krông taseumayang. Seumayang ukeue taseumayang, seumayang Isya. Hana tinggai. Langsong begitu putôh hiet, manoe cok lukôm seumayang. Maghrib bunoe mantong hiet. Abéh hiet inoe hat. Poh 10 malam, abéh hiet. Maghrib bunoe mantong hiet. Watée takalon lé geutanyoe hana lé mén geutanyoe, tajak manoe bak jeuem poh 10 nyan langsong tamanoe. Lheueh tamanoe langsong taseumayang. Nyang jeuet keu masalah peue? Maghrib bunoe wajéb qadha. Ha. Neukheun lé ureueng droeneuh, "Keupeue tajak qadha maghrib, Abiya? Ilôn bunoe maghrib mantong na mén ku. Ilôn maghrib bunoe si mantong dum iteubiet." Nyan keunan makna hana tajak beuet, berarti ka hana tateu'oh lom seumayang. Pakon wajéb qadha maghrib? Karena antara maghrib ngon isya geukira waktu nyang sama. Jeuet jamak kasar seumayang. Rata-rata ureueng hana geuqadha maghrib, isya tok geuseumayang. Nyoe nyang na-na lagée nyan cara taibadat, nyoe ka jeuet qadha. Na lom nyang gura lom. Iga nyan hiet ka abéh. Inoe hat habéh hiet malam nyoe. Hana geumanoe ju. Pajan si geumanoe? Singoh luhô. Hai geumanoe geupeugah hai tamanoe malam-malam sijuek teuh. Linto barô pih hana geumpông. Ka hana geumanoe. Singoh beungoh nyang biasa ju. Luhô, iazan luhô, geucok ijandok, barô geujak manoe lé cupo nyan. Geuseumbahyang, na, lheueh geumanoe luhô, barô geuseumayang luhô. Nyan nyang tinggai seumayang, lhée boh watée wajéb geuqadha. Maghrib qadha, isya qadha, suboh qadha. Na ureueng han geuseumayang. Pajan geuseumayang nyan? Lheueh geumanoe. Meunyoe gohlom manoe, ka hana seumayang-seumayang. Meunyoe geumanoe thon ukeue, ka thon ukeue geuseumayang. Geupike gohlom wajéb seumayang sabab gohlom geumanoe. Wajéb seumayang gara-gara peue tanyoe han jeuet seumayang? Gara-gara hiet. Alasan hana seumayang gara-gara hiet. Hiet uroe nyoe ka hana lé. Berarti ka seubot lom seumayang. Ma gohlom kumanoe ilôn. Nyan manoe laén bah ngon hiet. Hana manoe tanyoe meujunub. Hiet kon junub. Manék. Ha, hiet, iji manék. Seumbahyang, hana taturi seumayang ataupun hana tamanoe, nyan hadah. Beumeuri lé geutanyoe rukhsah deungon azimah. Ka, woe bak bunoe lom biôh. Ureueng inong nyang na lakoe, puntông bunoe, tapi tinggai mantong. Ureueng inong nyang na lakoe han jeuet cok jakeuet. Seudeukah biasa jeuet. Pakon han jeuet cok jakeuet lé ureueng inong nyang na lakoe? Geukira ureueng inong nyang na lakoe nyan ureueng kaya. Kaya peue? Kaya deungon seubab mantong suami. Beugitu hana lé lakoe, nyan ureueng inong nyan geukira gasien. Keucuali gobnyan na hareuta droe geuh. Kaya geuh. Ureueng inong janda, gobnyan kaya. Nyan han jeuet cok jakeuet kareuna kaya ngon hareuta ataupun kaya ngon useuha. Tapi ureueng inong nyang gasien, lakoe gasien, ureueng inong geuh gasien. Adak beugasien ureueng inong han jeuet cok jakeuet. Disebabkan masih ada suami. Suami nyoe ureueng tanggong jaweueb keupada peurumoh, ureueng tanggong jaweueb keupada lakoe. Han jeuet cok tanyoe. Na geuistisna untuk jeuet cok. Ka lheueh geujok jakeuet lé ureueng nyang po hareuta, ka lheueh geujok jakeuet keu lakoe. Miseue cuntoh jakeuet fitrah. Keunong breueh keu ureueng gasien nyan 7 aré dua boh mok lhèe boh reugam. Miseue. Ka geucok breueh 7 aré lhèe boh mok dua boh reugam, ka geupuwoe u rumoh. Trok geupuwoe breueh fitrah u rumoh lé lakoe, geutanyong lé peurumoh geuh. Na geubi fitrah hai tanyoe? Na. Dubna fitrah geujok, padub na geujok? Hai na geujok tanyoe nam 7 aré lhèe boh mok dua boh reugam. Na. Paki mana bui meunyoe dubnan geubri tanyoe han sép saho. Kiban han sép saho? Lôn seulama buleuen Ramadhan kumutang breueh gob. Ka 10 aré lôn mutang breueh mawa jih. Nyan meunyoe 7 aré geujok, bèk ilèe taneuk tagun keu singoh beungoh, meukeutang macut jih han sép. Meukiban tapeugah mai tanyoe ka dubnoe geujok. Nyang ka geubagi hai kon geutanyoe mantong dubnoe, na ureueng laén sama geutanyoe dubnoe si geubi. Kon nyang dubnan geujok, geutanyoe nyan han jeuet tapakèk sapeue. Taneuk jak tagun hana tabayeue utang gob, taneuk bayeue utang meukeudroe teutan. Meukeutang kadang han sép. Dudoe geukheun lé lakoe geuh kon meunan. Meunyoe ka jeuet kajak kah lé keudéh u meulasah. Keupeue mangkok jak lôn meulasah ka lakèe lom. Geubeudôh ureueng inong geujak treuk. Geubeudôh lam peurumoh geujak meulasah, gak meureumpok ngon Teungku Imum. Hai Teungku, lôn na masalah, peue masalah? Meunoe, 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 meunoe. Hai ka nyoe lagèe nyan, adak ureueng laén lagèe nyan cit. Hana sama masalah lôn ngon gob, Teungku. Kiban hana sama? Lé ureueng nyan hana utang, ilôn na utang, Teungku. Ilôn ka kumutang 10 aré, nyang neujok bunoe 7 aré leubèh beuôk. Nyan bèk lé tagun keu singoh beungoh keu aneuk, meukeutang han sép, man pakiban, neutamah keu meulhèe aré treuk. Nyan kiban keuputusan. Ha, sedangkan keujadian keu ureueng inong bunoe ka han jeuet jok jakeuet. Sabab geucok bak jakeuet nyan silop. Maka geusarankan seyogianya diberikan. Sekedar untuk mencukupi sampai pada esok hari. Geutamahlah. Pat geucok ata geutamah nyan, geucok beurangkapat jeuet. Meunyoe geucok bak fakir miskin jeuet. Ma ureueng inong nyan mantong na lakoe bunoe han jeuet agoe, nyoe keujadian jih mendadak. Geulantoe geucok lé lakoe. Dan meunyoe andai kata hana geujak lakoe, tanyoe tateupeue nyan, peue nan nyoe, masalah lagèe nyan, lé geutanyoe peungurus jakeuet, ata nyan geuyue selesaikan, harus selesai. Ha, nyang göt geutanyoe ngon bèk masalah-masalah nyan, utang-utang ureueng gasien beuterdata bak geutanyoe. Sabab 'oh watèe hana terdata utang ureueng gasien bak geutanyoe peumeurintahan gampông, nyang ureueng gasien nyang na lam gampông, ureueng gasien nyan geupeubuet-buet nyang sirong dalam agama, tanyoe masyarakat juga akan keunong masalah singoh. إن الله وملائكته يصلون